Kumríksudung Mister Raj YouTube channel sopé, kumríksudung silo kano video sopé. Ngo dung supak Guwahati Kalakshetra. Ngo mane agatelo ngo kangkíma, ngo gajon ko gíbodak sé ngo bíro, bíro anu amin lubisukuto. Ngokké Debojit Pegu. Okolokkan? Ngo Jonai tokké telang. Bírom ngo ngok dungkoto bím silo ríksutorok, bí lukang Kalakshetra pé kapongkai émna rok, bík lédí ngo gímíndung, ngo lékosin gíkíma, bík lédí gímíndung bona rok, finally ngolu finally ticket latakbo, ticket sém lato, 30 toka, o, ekhondo 30 toka pé, dukhondo 60 porika, ngolu supak gíyé. Ticket count, odok ticket dém langka, odok first porok ticket dém lapo parak, odok ticket dém langge lapak, tolopé gíamora akuma mela ma, ngolu supak gíarakbo. Finally ngolu gítakbo supak. Oh, yes. No, ticket dém yang. Gíarakbo. Ya, o ticket sok mane ticket counter sok sok kai dulu. Ya, ei ticket counter ké security. Sé bíro bí first pé ngo si, mane, Kalakshetra sopé, Shillong mane Simong gíkídung, sé ngoluk gíangko gate dé, kei number gate dé gana? 1 number gate dé ngoluk gíangko. 1 number gate dé, aru nolum gate dé ngo dekai bito, tarpisot kap gíapadan bolok, ticket dé ngo kolok lapadan nolum lubika, aru supak ngo ara sop gíadubong, arasa ajo komogom naru, mane, olo olo gípínggela, olo olo gípínggela nolum, mane, ngolu kokkom ka abe geji, tarpisot ngolu kokkom, mane, ngolu kokkom ka atna kaji nolum sin kamapé mane sesta kai, nolu katíla dulangka video sin skip mapé. Ele gídak ngolu supak, gate dokké pun pun pé gínané okkai lamté do. Pun pun pé gíporak tolom ka apoy rok, olop kekon pé kesak pé, kekon pé kesak pé kayé. Rokké sém pun pun ké kapanam sém kapoyé. Sé gína ro sé, gate dok pun pun na kaidé road dé. Pak pítakbong sé ngoluk Sivasagar lok duna Rongghor rok type sém gate sém motak katok aipé kangkanna. Mo Yus émna ngoluk utsob ektang palondak, sé katok, sama murti monlata. Mo Yus émna ngoluk Mising bhasha pé menjak, sup kamatur katok ektang ko dung, manpan tunero. Katoka. Aro kokkom kabek dagi nolu lengkani aro kese rui rui so lamta rui rui so dustbin ém katok. So doge tinggela, lamta so yo memang odo yo balek moda. Aro kese katok, okai. Semok pem dakson kinna. Sokon. Ko হাতেৰে নুচুবা। চুব নালাগে মানে। Alela tak sé katok হাতেৰে নুচুব mane gakkímoma. Tera ko so amin dém kinmang aro ké nolum dekai dung nolu okkoji nolu comment ko bibilangka. Horokké, bolokké gate dokké garan road do garan na sé parak waterfall. Katok kap kapa billa duji. Sokori nga bhai bro. Bro, sokori nisina lagise no? Lagise, সঁচাকৈ। Odok rui rui do dung sémpé kai apuna sémpé mane omahan opé gat gel, gat tang mane katok sapun kuda. Aro pé kangkan Kalakshetra. Ngolukké Mising nitong ko dungai dunga dung, dunga dung. Kalakshetra araba. Ya me member kinna pé pusi pasal dung na. Aro dungkane dak jaga te baru. Ngolu supak, opolok gíné supak. Supak tara ta busai. Rong ni. émdak na? Sé supak mane, agodok purona bostu ngokko duji sém kabegna pala. Oh, ngoluk mane ngoluk agot jug dok, leke jug dok, ngoluk purona bostu édík duji, so tala to do. Museum. Okok ngoluk mane ngoluk leke jug dok, oko oko jati, jonojati kídí ngoluk oko oko bebohar dak aji sapu dém solo tak, édém supak kanggap gída. Finally, aro bo. Finally, ngok viewers, ngo nolum arang léngkan toma, kapila léngkan toma émna mílo mane arangolo photo and video bonai namné lama, émpila nolum léngkan toma bahir so, okko ngolu kabegyeji ba, kong kabegyeji nolum léngkan toma chesta é, aro arangolok bostu dém léngkan toma, bulu photo and video dém lama émna aro nolu sin mane kapé mílo, mane kali rang mílo, gítoka supak ké puja isa aipé kapurak jega sé. Aro ngolu bulu okolop gíye. Back side mane le party, ngolu Mising ko dung mane i. Dung Kolakshetro aro pusu pasal dung yami. Supak sé Kolakshetro sé ngolu Mising no Míro hukum dung. Míro hukum dung tala so kabegye. Míro hukum dung sin nolu léngkan né katel dutoka aro ké ajok mane yumai time abo bila sé, camera sé aduk kamagam né nolu kain kada sila kabilangka. Supak ngolu gídak Kotkotti dokké gísala. Sopa gídak. Ngolu mane Mising hukum. Odokké sé rui rui sé katok sé, deke, dubori dung, dubori kali kangka no da odokké sé ísing amíng kato longo bokayang ba agdara kima mix dakku. Odokké sé, odo botong ngoluk, bala ngoluk agot do, oko oko jonojati, oko oko bebohar gajji, bola arabam kanggela, odokké gísalangkul, sé first, Kotkotti ektangko parak first dém gísanggela supak ngolu second dém gísarakko. Odokké supak sé third, Kotkotti do supak gísarakko bo. Ngolukké Mising lok Mising ni tomonam ko dunga mala. Ada yame member kinap pusu pasal lungam na. Édém nolum léngkan né. Odokké ngo sin silong first time édém kangkiyé. Aipé ma porung asin je mane sopa gíbegla, bila bro ma ngok asin jokki, thank you, many, many thank you, bro. So welcome. Agoro ba lobi kaje ngolu, nitom ektangko dumala ngolukké Mising lokké, yame member kinapé pusu pasala dungam na. Ada yame member pusu pasala dungko jega dé sé katok, stadium-or nisina no? Katok sé. Stadium বুলিয়ে ক'ব পাৰে আৰু। Stadium-এ হয় এইটো। Katok nolu ayo léngkan bidung odokké, video sém aipé kostola bonai dung, nolu apíng kolopé video sém share dangka odokké ngom, hamba Guwahati, aina aina video ko bonai larapé nolu lodi sém support bom na gílangka. Sé katok yame member kinapé pusu pasala dungko jega sé. Tala sok, ekebare tala sok camera ram ladung. Ajok udo ampe kada. Supak ngolu sé jega sé pusu pasa émna dungko jega dém kada. Supak ngolu okolop gípayé na? Ngolu supak, édém baru lugu mabo ngolu édém su igela, ngolu akol dépé lubi ko okolop gípanam maji. Odokké supak ngoni jega lokpé. Supak ngoni ane bathroom gí apoye. Odokké nolu video sém ekebare skip mapé kalangka, nolu skip la kayo karon mane kapila skip la kayo émdune mane ajoko skip la kamílo mane oko oko jega dé oko gan, oko gan kapé gísapé na mane édém nolu kinkumayépé, émna ngo asin jokki mara émpila please skip la kayok, video sém murokké muropé kala do bila. Bathroom ganggela gílendakko supak odok rui do Kotkotti dung odok sopé gídungku. Gíla odokké sém katok, sé tala si rail lok siriye so, bojeko customer gíyemílo, odokké bojeko kané gíyemílo, so, rong mela patidak, odokké rong mela pati dodom, so dak, rail ém, train ém dungmorak so. He, siriye tala tolok dungmorak. Katok. Sokké tulu araidak sé, tulu araidak tolok ngolu gangmabo mane, ngolukko homoisa ajoko suti badung émpila mane tolok gangyemabo lekon mane next video do nolu apurem ngo dekai eko, dekai pé mane chesta é nolu, ngom full support langka ngom aina aina video ko bonai ladopé. Odokké ka:tok so, sé okkai kílí so, building kílí so, mote mote lok, suppose dhora bahir bokké tani gíla, sé Kalakshetra sém kangkap gímílo, so visitors kílídém so bulum mé:dak, so ka:toka, buluk dungko ukum kílídém sin lengkandung, ka:to. Ngolu odokké supak gídungkubo supak, oinu jegalopé ka:pé émna gídung, édém nolum lengkanné, ka:toka. So abayang so building araro video elama bila video dém solo mépak mane méporu odokké sokké green ke kolo video dém biyé, video layu ka:la dulangka. Finally, élé building arang olo okokko duji ka:to, élé arang olo dung, ngoluk Doctor Bhupen Hazarika jonmor pora, mane bím odak dokké sidak dopé bí okokkom bebohar kan, bí gan moddom bí okokkom ikan, odokké bí okokko bottem pa:ton, tarpisot bí okokkolo porikan, mane prothom pori dokké bí ekebare sidak dopé bí okokkom bebohar kan, érappíné ngolu létak, édémpila mane olo video ngém elamang, émpila mane élé arang nolum dekai latoma, odokké supak ngolu bolo aru rékko pé gítoyéku, bolo okokkom ka:begji nolum lengkanné, bolo jodi video elamílo, aro video nolum mogela, video mogela lengkanné, nolu video sém ka:tíla dutoka. Sé aru gate ektangko dung, so alíktak Jayanti Somondoy Dibok, so Jayanti Dibok palon dupé, so gate sokké supak olop ngolu gíyé, élé aru ngok atun dé élé agor olop ka:bong, lédu lédupé gídung, so okokkom ka:begji nolum lengkanné, ka:tíla dutoka. Odokké tolokké gílangkula so field ektangko dung, ground ektangko dung, so tani ajok press ko tenmana dung, odokké élé stage dé olo so ka program botte botte program iyémílo olo so dak, olo supak olo dege so research mane kiba hikisila dung mane puja sok légangé, élé bulu dek tani ka:to. Silokké video dé sogobong, video sajok long bayé, émpila video sém mépak porubong. Odokké sin nolu video sém kanggela kapé ka:ton, please comment ko bibilangka. Odokké ngok channel so anupé gíyémílo channel sém please subscribe lang, odokké like lang, odokké share lang, odokké silo nolum appírém dekai latoma, odokké next day do nolum appírém dekai pé émna chesta yé, odok légangé channel sém please subscribe lang, jate ngo video dé upload dodo nolu koropé prothom pé notification gíropé. Odokké silokké video sém sogolong mépak porubong.